Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila ahli baitihi wa zurriyatihi wa ashiratihi wa ashabihi ajma'in wa ila hadratil muslimin wal muslimati wal mu'minin wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sebelum memulakan bicara atas tajuk memahami cinta Allah dan cinta Rasulnya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih dahulu marilah kita bersama-sama memulakan majlis ilmu Taman Syurga pertemuan kita ini, yang hakikatnya 4 tahun lebih kita tidak bertemu di sini. Betul lah Bang Baharudin? 4 tahun lebih. Jadi sebelum itu marilah kita bersama-sama memulakannya dengan membaca Ummul Kitab, yang kita niatkan juga ganjaran amalan Al-Fatihah, bacaan Al-Fatihah seumpama ini kita niatkan kepada kedua ibu ayah kandung kita, ibu ayah mertua kita. Mudah-mudahan kita bisa menjadi anak yang soleh dan soleha. Sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 24 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tarawdawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah berfirman yang bermaksud, katakanlah, sekiranya ibu bapak kamu, anak-anak zuriat keturunan kamu, adik-beradik kamu, pasangan hidup kamu, ahli keluarga, kaum kerabat salasila kamu, kaum kerabat kita yang kelima, dan harta benda dan perniagaan, pekerjaan dan rumah, wa masakinu tarawdawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabili. 8 tadi lebih kamu cintai berbanding cinta Allah dan cinta Rasulullah dan cinta berjuang di jalan Allah. Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Tunggulah azab Allah yang sangat pedih. Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah tidak memberi petunjuk kepada mereka yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Demikian dalil pertama berhubung kait dengan tajuk bicara mencintai Allah dan Rasulnya. Allah menyatakan pertembungan 8 cinta fitrah, 8 cinta semula jadi, jangan mengatasi cinta yang mutlak, cinta yang utama, yaitu cinta Allah dan Rasulnya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Dialah Tuhan yang mengizinkan kita hidup dalam nikmat Islam dan iman. Tak dapat dibayang Tuan Imam, andai sebelum azan tadi Allah cabut nyawa kita. Maka dengan sebab itu yang berbahagia Dato', seawal pertemuan ini
kita merapatkan setinggi syukur kepadanya atas segala nikmat rezeki kurniaannya yang telah dan sedang kita nikmati dengan menyebut kalimah agung syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat dan salam ke atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang asbab rindu dan cintanya kita kepada baginda Allah lorongkan kita untuk menjadi tetamu rumahnya dan merasai kemanisan taman syurga saat ini. Yang asbab kesungguhan kita meneladani peribadinya, menghidupkan sunnahnya, Allah kurniakan ketenangan jiwa, kebahagiaan hidup dan keluarga. Ya, nak buka Facebook sahaja perlukan data internet. Nak balas mesej WhatsApp pun perlukan data internet online. Lantas untuk berhubung dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, cara yang utama dan pertama adalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan menutup mukaddimah, panjang sedikit mukaddimahnya karena Al-Fatihah itu ada berkatnya, Bismillah itu ada berkatnya, Alhamdulillah itu ada berkatnya, selawat dan salam itu ada berkatnya. Dan menutup mukaddimah ini hakikat yang berbunyi la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Untuk paham Al-Quran, untuk meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangat mendambakan pertolongan Allah. Bahkan untuk menangis di hadapan Allah, la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Saya 7 hari di Terengganu, pukul 8 pagi bertolak dari Kuala Terengganu sampai pukul 5 petang di Sungai Merap. Dari Sungai Merap sampai ke sini tidak akan berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ayahanda bunda yang dirahmati Allah, dalam hidup ini kita rasa tersungkur, rasa jatuh, rasa lemah, rasa seolah-olah seperti tidak ada solusi terhadap ujian yang kita hadapi. Maka ulama, guru-guru kita mengajarkan, sesekali sebutlah hakikat tadi, pejamkan mata, tarik dan hembus nafas, istighfar dan selawat, lapaskan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Bukankah ini motivasi besar? Bukankah ini yang membangun jiwa besar? Bukankah ini yang melicinkan perjalanan kehidupan kita? Maka untuk memahami hakikat itu, mari kemari kita bicara satu tajuk yang berbunyi memahami cinta Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia gementar sedikit sebab lama tidak berkuliah di sini. Yang dihormati ayahanda penasihat Surau Putra Alamin yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Abda bin Muhammad Alif. Macam mana Ustaz tahu? Saya ambil gambar tadi carta organisasi. Saya dah terbiasa begitu sebab kita tetamu. Jadi kita meraihkan sambil kita mendoakan mereka-mereka yang berjasa
untuk membangun umat dan juga menghidupkan sesuatu rumah Allah. Juga yang dihormati Ustaz Haji Zakaria bin Osman, ini guru kita, antara tokoh agamawan yang sangat dihormati oleh orang Sababah. Apa tidaknya setiap minggu muncul di televisyen. Seluruh ahli jawatan kuasa, dan tidak dilupakan sahabat saya Kekanda Baharudin bin Muhammad Razi. Macam mana Ustaz boleh tahu? Saya pun ambil gambar juga tadi. Sebab saya bilang banyak-banyak gambar carta organisasi ini yang saya paling rapat ni. Sebab dulu ini yang selalu jamu saya makan lepas ceramah. Azaja gurau tuan-tuan. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, 1 minit perkenalan dirilah. Nama saya Azihal bin Bangsawan. Bangsawan tu nama bapa saya, Datuk. Tertulis di lahir kat pengenalan saya. Kemudian saya pernah duduk di Bangi 16 tahun. Pekerjaan terakhir saya adalah pensyarah di kuis 2015. Dan saya dengan kuis sejak 2006 sampai hari ini. Di kuis saya diploma dakwah, di kuis saya degree bahasa Arab, di kuis saya master syariah, di kuis saya jadi pensyarah, di kuis saya jadi pencetus ummah musim kedua. Sekali Piu Azman, Piu Faiz, Piu Lokman dan beberapa orang Piu lah. Dan sekarang saya di semester akhir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Juga di kuis dalam PhD pendidikan. Kajian saya adalah pembelajaran tahfiz di negeri Sabah. Tak pernah dikaji. Jadi harapan kajian saya ini akan menjadi rujukan di Sabah sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dan saya tahun ke-6 pendakwa bebas sepenuh masa. Selain daripada Allah pilih saya membangun dan mengasas 2 buah institusi percuma. Yang pertama Mahat Tahfiz Darwasana, yang kedua Sekolah Menengah Integrasi Tahfiz Darwasana. Sasarannya adalah golongan asnaf fakir miskin, anak-anak yatim, yang mereka itu kita bela untuk diberikan pendidikan agama, akademik dan juga tahfiz secara percuma. Selesai. Penting juga tuan-tuan untuk mengenali saya, sebab tuan-tuan kalau tak saya perkenalkan diri, pengalaman saya Datuk, biasa lepas kuliah orang akan tanya, Ustaz di Indonesia sebelah mana? dia akan tanya begitu. Jadi penting untuk saya beritahu saya berasal daripada Sabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallim. Apa peri penting bicara cinta Allah dan Rasulullah? Keutamaan dan kepentingannya adalah untuk kita sentiasa bersandar kepada Allah dan memastikan kehidupan kita menyelusuri kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kunci kebahagiaan hidup. Bahkan termaktub dalam kalimah syahadah, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang bukan Islam sahaja, pintu nak masuk Islam dengan kalimah syahadah. Indikator, KPI, kayu ukur saat sakaratul maut, saat nazak seseorang manusia, kayu ukurnya menjadi ahli syurga. Semangat kita tuan-tuan, sampai meja bangku pun terjatuh juga. Dia begitu, dia penceramah Sabah ni, dia macam taranum juga, bermula dengan bayati. Dia mulai gear 1, gear 2, gear 3, gear 4. Sebab semangat ini dapat daripada Lembah Kelang, Selangor dan wilayah. Ya, KPI, kayu ukur, indikator seseorang manusia yang muslim saat nazak sakaratul mautnya, sama ada dia itu husnul khotimah, su'ul khotimah, bakal menjadi ahli syurga Allah, atau sebaliknya adalah kalimah syahadah. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa yang boleh berlaku sekiranya cinta Allah, cinta Rasulullah sudah menjadi cinta yang kedua, ketiga, keempat, kelima atau seterusnya selepas cinta dunia? Apa yang akan berlaku? Dan apa yang akan berlaku terhadap seseorang individu, sesebuah institusi keluarga,
komuniti masyarakat, sesuatu tempat, ataupun apa juga kondisi posisi saat tidak menjadikan cinta Allah, cinta Rasulullah menjadi aulawiyah, menjadi priority yang utama, barang tentu pasti berlaku ketidaktentraman jiwa, berlaku porak-peranda, berlaku konfrontasi, pertembungan, perpecahan. Alhamdulillah, kita di surah Putra Al-Amin, namanya sahaja Al-Amin, menjadi sebab ketenangan, kebahagiaan kita. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ketenangan, getaran jiwa dapat dirasai tatkala mendengar tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Bila mana mencintai Allah, mencintai Rasulullah, mimma siwahuma, mengatasi seluruhnya. Allahumma salli ala sayyidina. Surah Taubah ayat 24. Mana mungkin mendapat puncak kebahagiaan andai mencintai ibu bapa, mencintai anak-anak, mencintai adik-beradik, mencintai pasangan hidup, mencintai ahli keluarga, mencintai harta, mencintai pekerjaan perniagaan, mencintai rumah, mengatasi cinta Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ini bukan ulama, saya juga bukan ustaz. Mujurlah Allah pilih pencetus ummah, karena matlamat saya jelas bang. Saya akan mengambil sebanyak-banyaknya air di bumi semenanjung, dan air itu saya akan bawa ke Sabah, dan air itu saya akan kongsi kepada umat di Sabah. Matlamat saya jelas, masuk pencetus ummah adalah untuk platform bagi dakwah di negeri Sabah. Ada cerita dia sebelum kita sambung lagi. 2013 musim pertama, PU Hafiz, PU Rahmat tu saya masuk juga. Saya ke Bukit Jalil Esra, layak 50 yang terakhir. Datuk masa tu ada cerita lucu. Saya bilang, kalau saya lepas uji bakat ni, saya puasa 7 hari berturut-turut saya nazar. Saya silap masa tu. Saya bernazar lepas uji bakat. Sepatutnya saya bernazar terpilih. Saya lepas uji bakat, demi Allah saya puasa 7 hari. Tunggu, tak terpilih musim pertama. Musim kedua saya cuba lagi, tapi saya tukar strategi. Tak apa tuan-tuan, kita sembang santai, menggambarkan bahawa perjuangan dakwah Islam di Sabah ini sangat mencabar. Di ujung nanti kita cerita. Musim kedua, lepas kuliah maghrib dekat Selayang, saya bertolak ke Kuantan. Saya uji bakat di UIA Kuantan. Uji bakat pukul 9, 7 pagi saya sudah terpacak di UIA. Matlamat saya jelas. Akhirnya saya akan pulang ke Sabah. Perlu satu platform untuk saya kuat berdakwah di Sabah. Pukul 9 bermula uji bakat, lepas pusingan keempat, berakhir pukul 8 malam uji bakat. Sebab dia program realiti ni termasuk realiti agama. Kenapa sampai ke malam? Sebab dia akan gali, dia akan kaji siapa kita. Sebab sesuatu televisyen atau sesuatu macam Esra, dia tak nak ambil risiko.
Dia buat sidang akbar, tiba-tiba ada isu. Itu yang jadi lama. Akhirnya tuan-tuan terpilihlah. Jadi asbab itulah dalam poster PU Azihal. Sebab kalau tak ada pencetus semua, boleh jadi Azihal anak bangsawan dekat situ, tuan-tuan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ya, 8. Cinta semula jadi. Sekali lagi, ibu bapa kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, pasangan hidup kita, ahli keluarga, kaum kerabat kita, harta benda kita, perniagaan, pekerjaan kita, rumah kita. Allah berikan amaran di sini. Jangan melebihi cinta Allah, cinta Rasulullah. Allah sediakan azab yang pedih dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang deraka. Maka tidak peliklah berlaku Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mereka yang mengutamakan harta benda sehingga diajak ke majlis ilmu, ke rumah Allah, berdolak dalik, akhirnya semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin hari ini kita terpilih, namun apa jaminan kita zuriat keturunan kita? Ya, mungkin hari ini kita memuliakan ulama, memartabatkan ilmu, mengutamakan surah putra alamin mengatasi rumah kita. Namun bagaimana zuriat keturunan kita? Apakah kita tega melihat ada anak cucu cicit kita yang akan sangkut di neraka? Barang tentu tidak. Sebab itulah kita hadir pada malam ini, berdoa dan terus berdoa. Rabbana hablana min azwajina zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan pasangan hidup kami, anak-anak zuriat keturunan kami adalah di kalangan yang soleh dan soleha. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah sangat menyayangi kita. Walaupun dosa-dosa kita bertambah, Allah tetap berikan rezekinya kepada kita. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Keampunan Allah mengatasi kemurkaannya. Dalam kaidah bahasa Arab, Al-Ghafur dengan tanwin Ghafurun berbeda. Al-Ghafur kata nama khas, ismul ma'rifah, keampunan yang tertentu. Adapun Ghafurun membawa maksud keampunan yang tidak bertepi dan tidak berpenghujung. Walau dosa kita seluas lautan, dosa kita seluas langit, Allah tetap bisa ampunkan kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Antaranya Allah sebut wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun dan Penyayang yang tidak bertepi dan tidak berpenghujung. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Saat ini ada orang sedang nazak, ada orang sedang terkujur kaku di pembaringan. 1001 cerita di hospital, mereka yang diuji sakit dengan pelbagai. Sayang Allah kepada kita, di sehatnya kita saat ini, sehingga kita bisa menjadi tetamu rumahnya. Ya,
Menjadi tetamu kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor sahaja menjadi satu kebanggaan. Betul. Menjadi tetamu kepada Majlis Kerajaan Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong juga satu kebanggaan, kegembiraan. Berapa ramai yang gembira menjadi tetamu rumah Allah, dan berapa ramai yang bersungguh-sungguh untuk mengejar menjadi tetamu rumah Allah. Bahawa Allah sangat mencintai kita. Disandakan itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ada satu kampung. Nama kampung ini tidak ada di Semenanjung. Di Johor Darul Ta'zim, di Melaka Bandar Bersejarah, Negeri Sembilan, Darul Khusus, Selangor Darul Ehsan, Wilayah Persekutuan Putrajaya, Perak Darul Rizwan, Kedah Darul Aman, Pulau Pinang, Perlis, Kelantan Darul Naim, Terengganu Darul Iman, Pahang Darul Makmur. Bahkan Sarawak, nama kampung ini tidak ada, tetapi berlaku di Sabah, di daerah Sandakan. Apa nama kampungnya, bang? Perkampungan Sampah. Ya, kenapa perkampungan sampah? Ribuan penduduk, rumah mereka di atas pelupusan sampah. Yang sarapan pagi mereka adalah daripada pelupusan sampah, makan tengah hari, makan malam mereka daripada pelupusan sampah. Nikmat bagi mereka, kegembiraan bagi mereka tatkala bersilih ganti lori sampah tiba. Ibu-ibu buka YouTube, nanti lepas isyak balik rumah buka YouTube perkampungan sampah, pernah dapat liputan media buletin utama. Baik, 5 saat. Siapa mereka ini? Mereka yang lahir di Sabah namun tidak punya sijil lahir dan kad pengenalan. Itu cerita Sabah lah. Itu satu cerita yang di luar kawalan kita. Itu pihak pemerintah lah. Tapi mereka umat Islam. Kenapa tiba-tiba saya cerita perkampungan sampah? Kita nak bersyukur kepada Allah. Kita ada rumah. Pagi boleh makan nasi lemak, nasi dagang. Maklumlah baru balik dari Terengganu. Nasi kerabu, nasi pulut, macam-macam. Saya berapa kali sampai di sana. Bahkan baru-baru ni ibadah korban 7 ekor lembu datuk kita korban di situ. Ibadah korban. Sangat menyentuh hati. Mereka berbaris dengan SOP lah. Kita buat di pelupusan sampah yang luas, yang tinggi itu, mereka keluar daripada situ. Sebab rumah mereka situ, mereka keluar. Di Dewan, dia kilang lama, jadi dah tak beroperasi, jadi kumpul dekat situ. Ada seorang pakcik sakit, dia cakap, terima kasih Ustaz bagi daging korban. Mudah-mudahan saya makan daging korban ni saya sembuh, dia cakap. Ada seorang makcik, Ustaz terima kasih, saya umur 50 tahun, inilah kali pertama saya terima daging korban. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wasallim. Memahami cinta Allah. Allah sangat cinta kepada kita. Saat kita bertasbih tadi, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Andai ada getaran jiwa bermaksud Allah sangat sayang kepada kita. Andai cerita perkampungan sampah tadi membuatkan hati kita tersentuh, tandanya Allah sayang dan cinta kepada kita. Berapa ramai yang tidak mengambil peduli tentang saudara umat yang lain. La yu'minu ahadukum hatta, sehingga dia mengasihi saudaranya sebagaimana dia mengasihi dirinya sendiri. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah sebut dalam Al-Quran, wa rahmati wasiyat kulla syai'in, dan cintaku terlalu luas terhadap setiap sesuatu. Cinta Allah kepada kita terlalu luas.
cinta Allah terhadap keluarga kita terlalu luas. Cinta Allah terhadap kita di Pristin 8 terlalu luas, melalui rumahnya Surau Putra Al-Amin. Puluhan ribu alim ulama datang ke sini. Bahkan ada alim ulama nasab keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang konsisten dengan Surau Putra Al-Amin, Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Ya, Perdana Menteri tiba di suatu tempat, persiapannya berbulan-bulan. Gotong royongnya saja setiap inci dipastikan bersih. Nah, al-ulama warasatul anbiya. Al-ulama itu pewaris Nabi. Saya coba mengawal suara saya, intonasi saya. Kalau di hadapan pemuda-pemuda tadi mungkin dah masuk gear 5 aja. Tapi di hadapan saya saat ini ramai pangkat ayah-ayah saya, ramai pangkat ayah saya. Jadi kawalan intonasi itu dikawal dalam program Pencetus Ummah sekadar info lah. Pengacara terbaik Asia mengajarkan kami dalam menyampaikan ceramah. Saya pun baru tahu, Abang Bahrudin masa itu saya baru tahu. Dalam kita berucap ni ada 5 teknik. Yang pertama biasa, ya seumpama ni, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, Allah memilih kita dan saat ini kita berada di majlis ilmu taman syurga. Biasa. Yang kedua perlahan. Terkadang perlahan itu meruntun jiwa. Maklumlah 24 jam sehari kita terlalu sibuk, sehingga Al-Quran pun kita terlepas, zikir pun kita terlepas. Jadi dengan duduk di majlis ilmu boleh menimbulkan keinsapan. Itu perlahan. Yang ketiga laju. Mohon maaf Datuk, kita kongsilah sebab bagi saya bernilai. Oh dulu bang, saya sebelum masuk Pencetus Ummah, saya ceramah macam nak pergi perang Badar, tuan-tuan. Saya sendiri tegang urat. Saya tengok jemaah pun dengar ceramah dah begini, tuan-tuan. Yang ketiga laju. Intonasi itu laju. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita beruntung di Putrajaya kerana saban malam ada majlis ilmu. Putrajaya sahaja ribuan majlis ilmu, berbeza dengan Sabah dan Sarawak. Lagi-lagi di pulau dan pedalaman, mereka itu merindukan majlis ilmu, namun tidak kunjung tiba penceramahnya. Itu laju. Dan yang keempat, intonasi tinggi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam keadaan Islam. Itu yang tinggi. Dan yang terakhir berbisik. Itu saya bilang sebelum masuk Pencetus Ummah, saya berceramah tuan-tuan lebih kurang Ustaz Abdullah Khairi. Sistem pun boleh meletup. Betul. Saya ingat di surau Al-Ikhwan, di belah-belah Selayang tu. Sistem dia mati terus. Saya menjerit tuan-tuan. Kadang-kadang yang kelima berbisik. Kenapa tiba-tiba Ustaz kongsikan ilmu ceramah dengan tajuk mencintai Allah, mencintai Rasulullah? Komunikasi. Komunikasi yang berkesan itu akan membuatkan kita ingat kepada Allah. Bagaimana? Hanya dengan tasbih, tahmid, tahlil dan takbir bisa menitiskan air mata kita di hadapan Allah, bisa menyedarkan siapa diri kita,
lalu kita merasa hina di hadapan Allah, lalu kita menangis di hadapan Allah, barulah kita paham Allah sangat mencintai kita. Jadi selesai tajuk memahami cinta Allah. Adapun tajuk memahami cinta Rasul, mohon izin kita sambung 10 minit selepas azan, boleh? Jadi kita bagi laluan dengan azan dulu tuan-tuan. InsyaAllah kita sambung cinta Rasul 10 minit sebelum kita bicara tentang keadaan semasa dakwah di Islam di negeri Sabah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Yang berbahagia Datuk Penasihat SPA, yang dihormati pengurusi dari jawatan kuasa, imam yang kita muliakan, ayahanda, bonda, abang kakak, para asatidzah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Menjadi satu keberuntungan kepada kita saat cenderung hati kita kepada akhirat mengatasi dunia. Menjadi satu kekayaan kepada kita saat kita hidup dengan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatasi yang lain.
Dan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas segala rezeki nikmat yang diberikan kepada kita. Mudah-mudahan semua nikmat ini menjadikan kita hamba yang bersyukur dan bersabar. Maklumlah, dikala ada orang yang berharap ada anak sehingga hari ini tidak punya anak, kita sudah anak-anak, bahkan sudah punya cucu. Alhamdulillah. Begitu juga dengan nikmat rumah, nikmat pekerjaan yang tempo pandemik hampir 2 tahun ramai yang diberhentikan kerja. Sangat mengayat hati. Di Petaling Jaya sahaja atau mungkin di tempat lain, kan kita pernah mendengar satu cerita seorang ayah, dia itu didapati mencuri di pasar raya, lalu ditangkap. Kemudian siasatan polis membuktikan bahawa ini bukan pencuri. Maksudnya cara dia tu bukan pencuri. Kenapa? Rupanya dia terambil tu, maaf Datuk, dia terambil tu kerana disebabkan takut, fikir untuk makan anak, dia terambil makanan anjing. Tuan-tuan ingat di Petaling Jaya, yang ni saya yakin cerita ni. Dan seorang ibu, dia mencuri roti di pasar, di kedai, ingat. Dia mencuri roti untuk anak dia. Ketua polis Petaling Jaya datang ke rumah dia, bawa makanan dan bawa barang dapur. Bila ditanya, "Kak, kenapa kakak buat ni?" Jawapan dia, "Kalau saya lapar saya boleh tahan, tapi bila anak saya lapar saya tak boleh tahan." Jadi cerita-cerita persekitaran kita ni InsyaAllah boleh menjadikan kita hamba yang mencintai Allah. Seterusnya mencintai Rasul. Umur Nabi 63 tahun di dunia, mau bicara 10 minit sesuatu yang mustahil. Betul. Mau mengupas kitab Ar-Rahiqul Makhtum setebal ini daripada ratusan ribu tajuk sirah nabawiyah, mana mungkin bisa dibicarakan 10 minit. Namun apa yang kita boleh sebutkan dalam tempo penghujung kuliah ini, ada 2 hak Nabi kepada kita. Ini Habib Ali Zainal Abidin selalu ulang bila mana bicara tentang Nabi. Mohon izin saya guna gear 4 sikit boleh? Ada 2 hak Rasulullah SAW terhadap kita, yang sekaligus 2 ini adalah menjadi kebertanggungjawaban kita terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama mencintai Nabi, yang kedua mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara 2 ini, yang utama dan pertama adalah mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dinamakan kecintaan itu adalah aujabul wajibat, kewajiban yang mengatasi kewajiban-kewajiban yang lain. Karena apa? Mencintai Rasul adalah dasar kemanisan ibadah, kemanisan iman. Mencintai Rasul insya-Allah bisa mengikuti Rasulullah SAW. Namun hanya dengan mengikuti Rasul tidak memberi jaminan untuk mencintai Rasulullah SAW. Berlaku 1400 tahun yang lalu, bukan? Ada sahabat yang duduk bersama Nabi, solat bersama Nabi, berperang bersama Nabi saat kemenangan berpihak kepada umat Islam yang dipimpin oleh manusia agung, manusia mulia, manusia yang paling terbaik dan paling suci, Nabi SAW. Saat rampasan ghanimah, rampasan harta perang, diurus oleh Rasulullah SAW, ada seorang datang kepada Nabi. Dia berkata kepada Nabi, "Adil ya Rasulullah, berlaku adil kamu wahai Rasulullah." Ini mengikuti Nabi, tetapi tidak memberi jaminan mencintai Nabi. Apa reaksi Nabi, para tetamu rumah Allah? Wahai sahabat,
Andai Allah memberi kepercayaan penuh kepadaku urusan langit, urusan akhirat, apatah lagi urusan seperti ini. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, penutup pertemuan kita surah Ali Imran. Surah Ali Imran Allah sebutkan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah. Sekiranya kamu mencintai Allah, fattabi'uni, ikutilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, cintailah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, selamanya Allah sayang kepada kita, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampunkan dosa-dosa kita. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Rasulullah sangat sayang kepada kita, sangat rindu kepada kita. Rasulullah berlumuran darah badannya, wajahnya, kakinya dalam peristiwa Taif adalah asbab perjuangan cintanya kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertahan lapar, bertahan dahaga dalam peperangan Badar selepas Isya di bulan Ramadan. Nabi tidak tidur, sebaliknya bermunajat kepada Allah, sehingga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata kepada Nabi, ya Rasulullah, berehatlah ya Rasulullah, esok kita akan berperang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan munajatnya ke muncak munajat baginda kepada Allah. Ya Allah, Engkau turunkanlah pertolonganmu kepada kami ya Allah. Seandainya Engkau tidak turunkan pertolonganmu kepada kami, nescaya tidak akan ada lagi yang menyembahmu selepas ini ya Allah. Allah. Peristiwa Taif, Nabi keluar daripada Taif berlumuran dengan darah. Bayangkan keadaan Nabi ketika itu. Nabi keluar daripada Taif berlumuran dengan darah. Badan baginda dipenuhi dengan luka karena batu hitam yang tajam mengenai jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasut capal Nabi dipenuhi dengan darah. Nabi keluar dalam keadaan yang sangat sakit. Lalu Nabi berdoa kepada Allah, ya Allah, aku mengadu kepadamu tentang kelemahanku ya Allah. Aku mengadu kepadamu, aku dipandang hina oleh manusia ya Allah. Nabi itu maksum, Nabi itu dijanjikan syurga, Nabi itu penghulu 124.000 Nabi, 313 Rasul. Nabi itu diampunkan dosanya yang lalu, yang akan datang. Ternyata solat Nabi itu sudah kaki baginda yang mulia bengkak. Pengaduan Nabi itu sehingga diceritakan dalam sirah nabawi hadis, Nabi banyak menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perkongsian yang ringkas kita pada malam ini ibu-ibu, yang pertama membuatkan kita banyak menangis di hadapan Allah. Yang kedua membuatkan kita banyak baca Al-Quran. Yang ketiga membuatkan kita banyak berselawat. Dan yang keempat membuatkan kita banyak berinfak di jalan Allah. Seringkali saya sebut, mohon izin Datuk, 3 minit saya nak cerita tentang Sabah. Para agamawan membangun institusi di Semenanjung, khusus di wilayah, juga di Selangor. Mereka tidak perlu merentas Laut Cina Selatan datang ke Sabah dan Sarawak. Kenapa? Karena budaya ilmu yang hidup di sini. Karena kesadaran beragama yang terlalu tebal pada umat di sini. Mereka tidak perlu mengulang-ulang untuk memohon dana.
Karena pasti ada sahaja yang membantu mereka. Betul tak? Berbeda dengan kami di Sabah. Untuk kami mengasas dan memastikan kelangsungan institusi yang kami asaskan, kami perlu merentas Laut Cina Selatan, berkongsi peringatan, bercerita tentang Sabah, dan kami akan menyebut, mohon bantu perjuangan kami. Dua institusi yang kita bangunkan, saya sebut kita sebab saya sendiri takkan mampu. Yang pertama, Mahat Tahfiz Darwasana, 21 orang pelajar tahfiz sepenuh masa. Yang kedua, Sekolah Menengah Integrasi Tahfiz Darwasana, 61 orang pelajar. Yang ni ada SPM, ada agama, tahfiz juga. Ya, Bang Baharudin 6 tahun percuma. Makan minum, tukang masak semua disediakan. Kos bulanan wallahi RM54.000. Ya, 2015 saya ada kerja pensyarah. Buat apa saya mau berhenti? Malam boleh kuliah, ujung minggu boleh kuliah. Buat apa pikiran orang? Betul. Buat apa pikiran orang? Buat apa? Tapi iza mata ibnu Adam, Nabi SAW sebut, iza mata ibnu Adam, apabila manusia meninggal dunia, mata meninggal dunia, in qata'a amaluhu illa min salasin, terputus seluruh amalan. Bukan hanya terputus, bahkan tidak bisa diperbaharui. Illa min salasin, melainkan 3 perkara: sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, doa anak yang soleh. Ayah saya meninggal 17 Februari 2001. Ibu saya umur 68 tahun, ibu tunggal 21 tahun sudah. Saya dulu pernah melalui zaman gelap. Saya mengenal Alif Bata umur 21 tahun. Ayah saya meninggal, saya tak sempat minta maaf. Maka saya melakukan kerja ini dengan mewakafkan nyawa saya, hidup saya, dengan harapan ibu saya yang ada mengiktiraf saya jadi anak yang soleh. Malam ini yang berbahagia Datuk, tuan-tuan, sahabat-sahabat, 2 tahun kita menyewa 6 unit rumah teres 2 tingkat. Ada hamba Allah datang, 4 ekar tanah wakaf, dia wakafkan kepada kita. Kita bangun masjid daripada sumbangan siapa? Sumbangan tuan-tuan 4 tahun yang lalu. Tuan-tuan ingat tak? 5 kali saya kuliah dekat sini. Tuan-tuan sumbang. Sudah terbina masjid, terbina dewan makan, terbina bilik kuliah, terbina asrama demi asrama. Yang terbaru hari ini hari ke-103, bangunan 2 tingkat sudah siap, sudah dicat, sudah pasang shilling, sudah dipasang tingkap, sudah dipasang pintu. Namun ada yang belum selesai. Yang pertama, pendawaian. Yang kedua, pagar tingkat atas bagi apa tu namanya, bukan susur gajah, apa balkoni ke apa, beranda, orang Sabah bilang beranda, dan juga perpaipan. Jadi saya kira tuan-tuan, malam ni saya tawarkan tuan-tuan lah, kos sekitar semua ini 10.000, pendawaian saja tukang maklum 5.000. Jadi saya tawarkan kepada tuan-tuan, siapa nak bantu perjuangan ni, bolehlah bertemu saya selepas ni. Saya nak bawa satu cerita betul. 2017 ada ibu tua datang kepada saya dengan seorang anak umur 16 tahun. Dia bilang, saya mau daftarkan anak saya. Boleh, tapi anak saya tak tahu membaca, tak tahu menulis, tak tahu mengira, tak kenal alif bata. Ibu, macam mana ibu kerja dekat JKR, anak boleh jadi begini? Sebenarnya anak ni saya kutip, saya ambil di tepi jalan, saya besarkan. Namun saya tak mampu hantar ke sekolah berbayar, ke tahfiz berbayar.
Jadi bila saya tahu tahfiz ustaz percuma, saya datang ke sini. Kita pun cakap, ambil borang. Nanti kita panggil temu duga. Hari temu duga kita tak panggil. Tapi kuasa Allah, makcik tu dengan anak tu datang hari temu duga. Akhirnya kita tak boleh buat apa, Abang Baharudin. Kita temu duga lah. Habis temu duga, makcik tu datang kepada kita. Ustaz, terima kasih temu duga anak saya. Walaupun Ustaz tak panggil. Saya sangat lega, saya sangat tenang Ustaz. Andai Allah cabut nyawa saya sekarang, saya sudah ada jawapan di hadapan Allah. Cuma apa ibu? Cuma Ustaz lah yang pula jawab di hadapan Allah lepas ni. Aku bilang mati lah aku. Orang sana bilang mati lah. Wallahi kita terima. 4 tahun sudah belajar, sudah boleh membaca, sudah boleh menulis, sudah boleh mengira, sudah boleh berceramah, dan demi Allah sudah menghafal 20 juzuk Al-Quran, tuan-tuan. Sebab itulah perjuangan di Sabah ni sangat mencabar. Sedikit cerita itu mudah-mudahan menjadi sebab Allah rahmati kita. Doakan saya istiqamah, doakan saya sihat, dan doakan saya terus amanah dalam memikul amanah yang sangat berat ini. Terima kasih penasihat SPA yang berbahagia Dato' Ahli Jawatan Kuasa. Terima kasih kekanda guru kita Al-Fadhil Ustaz Zakaria bin Uthman Pengerusi. Mohon maaf terlebih masa, mohon maaf terkasar bahasa. Maklumlah orang Sabah, aku kau boleh kalau kau. Saya minta maaf lah Dato' kalau terkasar bahasa. InsyaAllah kita bertemu di lain waktu. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang baik kelemahan diri saya sendiri. Saya juga ada bawa flyers tuan-tuan. Flyers ini ada nombor telefon saya. Tuan-tuan bolehlah ambil dan boleh hubungi saya bila-bila masa. Saya nak lupa saya maklum penasihat kita adalah Sahibus Sam'ah Datuk Mufti Negeri Sabah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.